أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الفلق من شر ما خلق ومن شر غاسق إذا وقب ومن شر النفاثات في العقد ومن شر حاسد إذا حسد بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس بسم الله الرحمن الرحيم قل أعوذ برب الناس مالك الناس إله الناس من شر الوسواس الخناس الذي يوسوس في صدور الناس من الجنة والناس رب أعوذ بك من همزة الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون رب أعوذ بك من همزة الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون رب أعوذ بك من همزة الشياطين وأعوذ بك رب أن يحضرون أفحسبتم أنما خلقناكم عبثا وأنكم إلينا لا ترجعون فتعالى الله الملك الحق لا إله إلا هو رب العرش الكريم ومن يدعو مع الله إلها آخر لا برهان له به فإنما حسابه عند ربه إنه لا يفلح الكافرون وقل رب اغفر وارحم وأنت خير الراحمين وسبحان الله حين تمسون وحين تصبحون وله الحمد في السماوات والأرض وعشيا وحين تظهرون يخرج الحي من الميت ويخرج الميت من الحي ويحيي الأرض بعد موتها وكذلك تخرجون أعوذ بالله السميع من الشيطان الرجيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم لو أنزلنا هذا القرآن على جبل لرأيته خاشعا متصدعا من خشية الله وتلك الأمثال نضربها للناس لعلهم يتفكرون هو الله الذي لا إله إلا هو عالم الغيب والشهادة والرحمن الرحيم هو الله الذي لا إله إلا هو الملك القدوس السلام المؤمن المهيمن العزيز الجبار المتكبر سبحان الله عما يشركون هو الله الخالق البارئ المصور له الأسماء الحسنى يسبح له ما في السماوات والأرض وهو العزيز الحكيم سلام على نوح بالعالمين إنا كذلك نجزي المحسنين إنه من عبادنا المؤمنين أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق أعوذ بكلمات الله التامات من شر ما خلق بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم بسم الله الذي لا يضر مع اسمه شيء في الأرض ولا في السماء وهو السميع العليم اللهم إني أصمت منك بنعمة وعافية وستر فأمن نعمتك علي وعافيتك وسترك في الدنيا والآخرة اللهم إني أصمت منك بنعمة وعافية وستر فأمن نعمتك علي وعافيتك وسترك في الدنيا والآخرة اللهم إني أصمت منك بنعمة وعافية وستر فأمن نعمتك علي وعافيتك وسترك في الدنيا والآخرة اللهم إني أصمت أشهدك وأشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن محمد عبدك ورسولك اللهم إني أصمت أشهدك وأشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن محمد عبدك ورسولك اللهم إني أصمت أشهدك وأشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن محمد عبدك ورسولك اللهم إني أصمت أشهدك وأشهد حملة عرشك وملائكتك وجميع
جميع خلقك أنك أنت الله لا إله إلا أنت وحدك لا شريك لك وأن محمدا عبدك ورسولك الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده الحمد لله رب العالمين حمدا يوافي نعمه ويكافي مزيده آمنت بالله العظيم وكفرت بالجبت والطاغوت واستمسكت بالعروة الوثقى لم يصوم لها والله السميع العليم آمنت بالله العظيم وكفرت بالجبت والطاغوت واستمسكت بالعروة الوثقى لم يصوم لها والله السميع العليم آمنت بالله العظيم وكفرت بالجبت والطاغوت واستمسكت بالعروة الوثقى لم يصوم لها والله السميع العليم رضيت بالله ربا وبإسلام دينا بمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا رضيت بالله ربا وبإسلام دينا بمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا رضيت بالله ربا وبإسلام دينا بمحمد صلى الله عليه وسلم نبيا ورسولا حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا إله إلا هو عليه حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم حسبي الله لا إله إلا هو عليه توكلت وهو رب العرش العظيم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم اللهم إني أسألك من بجاءة الخير وأعوذ بك من بجاءة الشر اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت خلقتني وأنا عبدك وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت وأعوذ بك من شر ما صنعت أبو لك بنعمتك علي وأبو لك بذنبي فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت عليك توكلت وأنت رب العرش العظيم ما شاء الله كان وما لم يشأ لم يكن ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم أعلم أن الله على كل شيء قدير وأن الله قد أحاط بكل شيء علما اللهم إني أعوذ بك من شر نفسي ومن شر كل دابة أنت آخذ بناصيتها إن ربي على صراط مستقيم يا حي يا قيوم برحمتك أستغيث ومن عجابك أستجير أصلح لي شأني كله ولا تكلني إلى نفسي طرفة عين اللهم إني أعوذ بك من الهم والحزن وأعوذ بك من العجز والكسل وأعوذ بك من الجبن والبخل وأعوذ بك من غلمة الدين وقهر الرجال اللهم إني أسألك العافية في الدنيا والآخرة اللهم إني أسألك العفو والعافية والمعافاة الدائمة في ديني ودنياي وأهلي ومالي اللهم استر عمراتي وأمن روعاتي اللهم احفظني من بين يدي ومن خلفي وعن يميني وعن شمالي ومن فوقي وأعوذ بعزماتك أن أغتال من تحتي اللهم أنت خلقتني وأنت تهديني وأنت تنعمني وأنت تسقيني وأنت تميتني وأنت
تهيني وأنت على كل شيء قدير. أصبحنا على فطرة الإسلام وعلى خدمة الإخلاص وعلى دين نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى ملة أبينا إبراهيم حنيفا مسلما وما كان من المشركين. اللهم بك أصبحنا وبك أمسينا وبك نحيا وبك نموت وعليك نتوكل وإليك النشور. أصبحنا وأصبح الملك لله والحمد لله رب العالمين. اللهم إني أسألك خيرا هذا اليوم فتحه ونصره ونوره وبركته وهده. اللهم إني أسألك خيرا هذا اليوم وخير ما به وخير ما قبله وخير ما بعده وأعوذ بك من شر هذا اليوم وشر ما به وشر ما قبله وشر ما بعده. اللهم ما أصبح بي من نعمة أو بأحد من خلقك فمنك وحدك لا شريك لك فلك الحمد ولك الشكر على ذلك. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. اللهم صل وسلم وبارك على سيد السادات خطب البداية والنهاية خليفة الله في خزائن الأرض والسماوات وعلى آله وصحبه ما دامت السادات والقادر صلاة تفتح لنا بها أبواب الخير والسعادة في دار الدنيا وفي دار المعاد وبارك لنا بها في عمرنا وبرزقنا بأولادنا وعلى إخواننا من المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات أينما كانوا في جميع الجهاد والبلاد وتنجينا بها وإياهم من جميع الأهوال والآفات ومن شر الحياة وشر الممات ولي الحسنة وقاضي الحاجة. قال المصنف رحمه الله نفعنا به وجميع علمه في الدارين آمين. قال ابن العربي رضي الله عنه halaman 39 lah 29 kah. Qala Ibnu Arabi radhiyallahu anhu telah berkata Ibnu Arabi, ngaran Sidin Muhammad Ibnu Arabi itu populernya Muhyiddin Ibnu Arabi, ngaran Sidin Muhammad Syekh Muhammad. Ini termasuk tokoh sufi yang legenda nama Sidin sampai kena kiamat. Nah. Jadi Sidin ini banyak mengarang kitab. Kitab seluruh mata pelajaran dalam agama itu ada karangan Sidin. Beratus-ratus. Cuma ada kitab Sidin yang kontroversial. Yang kayak Futuhatul Makkiyah. Yang kayak Fususul Hikam. Nah, itu. Jadi karena kitab Sidin ini kontroversial, banyak ulama yang memadahkan Sidin sesat. Tapi lebih banyak lagi ulama yang membela Sidin, dan yang membela ini adalah wali-wali kutub. Yang membela Sidin ini wali-wali kutub yang sesudah zaman Sidin. Sidin ini lahir di tahun wafatnya Syekh Abdul Qadir Al-Jailani. Jadi Syekh Abdul Qadir ini wafat tahun itu, nah tahun itu pula Sidin lahir. Jadi Syekh Ibnul Arabi ini dipadahkan termasuk seorang ulama yang menghidupkan agama seluruh mata pelajaran. Jadi di antara ulama yang sulit dicari tandingannya itu Imam Ghazali. Banyak ulama sesudahnya yang kada sanggup menandingi keilmuan Imam Ghazali. Tapi ada ulama, sebagian ulama bersepakat bahwa seorang ulama Ibnu Arabi ini termasuk ulama yang mampu menandingi keilmuan Imam Ghazali. Kelebihan Sidin. Imam Ghazali terdahulu lagi hidupnya. Nah, Sidin ini mulai lagi masa kanak-kanak. Kakawanan Sidin Nabi Khidir. Nah, Ibnu Arabi. Men kita siapa kakawanan? Nah, supaya kita tahu tuh orang bahari, orang saleh-saleh. Nah, ujar Sidin, Sidin berkisah hal Sidin. Nah, cuma karena pian bila mendengar ada tuh Ibnu Arabi aja bisa sesat, nah ini salah paham. Bukannya sesat, cuma ilmu itu kada cocok lawan makam seorang. Nah itu aja, kada cocok lawan kedudukan seorang, lalu kita bisa salah mengerti. Makanya banyak kitab-kitab itu yang haram dibuka. Dibuka aja haram, apalagi mau dilajarkan kepada orang yang bukan ahlinya. Nah, Sidin ini berucap jar Sidin, abghadtu ba'dal asyakhi li syai'in balagani anhu. Aku pernah sarik lawan seorang guru.
Kada ketujuh aku lawan guru nintuh, tapi gurunya kada disambat. Sebabnya li syai'in, ada satu hal guru nintuh yang kada bagus digawinya, lalu aku sarik jisitin. Guru nintuh melanggar syariat. Sarik sidin. Tapi sidin kada melihat pang balagani ada yang menyampaikan kepadaku tentang si guru nintuh. Lalu sidin kada ketujuh. Yang guru yang sidin kada ketujuh ini guru tuan guru juga. Nah, dan sesama tuan guru biasanya bila inya bahual lah, asal sama-sama baik lah. Sama-sama niatnya lurus, sama-sama orang yang di hadratullah, sebenarnya kada bahwal, cuma miskomunikasi aja. Nah, lalu biasanya Pak Rasulullah turun tangan tak? Biasanya kalau kita membaca kitab-kitab tuh nah, guru anu yang dalam kitab sejarah bila pina ada sedikit sengketa, dan sengketanya kada urusan yang berebut tanah, kada. Berebut duit, kada. Urusan ajaran agama. Nah. Oh, ini bisa salah nang kene. Kasihan kena umat bisa salah paham. Nah, lalu kena terjadi itu polemik tuh. Nah, ini semata-mata karena Allah. Sedangkan yang si anun itu yang dipolemikkan karena Allah juga sama-sama. Bila sama-sama karena Allah, biasanya yang memutuskan itu Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Karena mereka buhan para guru wali-wali ini sama-sama orang yang rami dengan Rasulullah. Lalu sidin sarik lawan si guru anun itu karena sampai hal si guru anu kepada sidin ada yang mahabarakan, lalu sidin kada ketujuh. Nah, malamnya sidin jar sidin paraitun nabiyya sallallahu alaihi wasallam fil manam, maka aku melihat nabi di dalam guringku. Faqalali nabi berucap lawan aku, jar nabi li ayyi syai'in tabghadu fulana? Kenapa nyawa sarik lawan si anun itu? Nah, napa garang alasannya? Kada terlalu berat alasannya ya Nabi. Sarik lawan si anu. Nah, faqultu, maka aku jawab, ya Rasulullah, balagani anhu kada wa kada. Sampai kabar lawan ulun bahwa guru nintu ini. Wah, ujar sidin nih. Jadi nu Arabi. Faqala, lalu Rasulullah memberikan jawaban sekaligus menasihati. Ama alimta, nyawa kada tahukah jana ujar Nabi nih nyawa Ibnu Arabi kada tahukah annahu orang nintuh yang nyawa sarikin nintuh wa in fa'ala hadzal amra sekalipun ia berbuat salah lah alladzi balagha yang kesalahan itu sampai ke telinga nyawa huwa orang nintuh mimman yuhibbuni orang yang banyak bersalawat lawan aku. Nah, ini untungnya kita. Sejahat-jahatnya kita nih lah. Tapi jangan berniat jahat. Ini sejahat-jahatnya kita nih. Tapi ketujuh bersalawat lawan Nabi, dibela oleh Nabi. Dibela oleh Nabi. Tapi jangan berniat jahat. Ini seandainya kita nih belum kawa baik, nah salawat barang dibanyaki dulu. Ini nah, si guru anun itu ujar Nabi nih. Bujurainya berbuat salah, tapi inya orang yang ketujuh bersalawat lawan aku. Aukhola atau Nabi berucap dalam mimpi sidin, yuhibbullaha wa rasulahu, inya ketujuh berzikir lawan aku, ketujuh bersalawat lawan aku. Dalam beberapa kitab lah yang pernah ulun baca tuh. Ini kisah nih masyhur, cuma kita ulang sedikit. Ini karamat orang ketujuh bersalawat. Walaupun orang tadi kada pernah mimpi Nabi. Kenapa? Ada gawiannya yang kada bujur. Gawiannya tuh ada yang kada bujur. Maka Nabi pun nah kada menampakkan di dalam mimpi akan zatnya, akan wujudnya terhadap orang yang gawiannya belum bujur, tapi Nabi tetap memperhatikan. Tetap membela. Nah, itu. Orang ini berdua beranak, yang abah lawan yang anak. Yang anak ini pemuda lah, berdagang. Madam jadi kita ke kampung orang. Berdagang, berjualan, jauh dari kampung seorang. Nah, di perjalanan singgah di kampung orang. Nah, singgah istirahat. Sakalinya abah ini meninggal dunia. Nah, imbah dilihati meninggal yang abah. Lalu yang anak ini takajud melihat muha kuitan ini nah. Hangit kayak imbah dibanam api.
kada sesuai asalnya kan glueng nih muhal awitan nih glueng asalnya sakalinya hangit kayak dibandam api rusak muhanya. Nah, maka belum dimandii belum dikapani seorang di kampung orang mau kada mau babadah paling kada lawan kaum babadah kan gitu loh kok. Dan kaum yang ada di masjid situ toh di kampung ini tuh babadah handak babadah sopan kada babadah kayak apa mayat diganalkan lah handak babadah sopan sebab pasti orang melihat memandii muha hangit nang kaya imbah yang kana bakar nih tuh. Nah, lalu dalam keadaan sedih akhirnya awak uyuh tak guring si anak nini antara guring lawan kada nih antara guring lawan kada lalu masuk orang ke ruangan si Den orang ini baju putih barasi muha begirap-girap harum pulang. Nah, orang ini kada banyak pandir kada langsung mamaraki kepala yang abah di pusutnya muha yang abah tadi uli orang ini nih siapa orang ini kada tahu imbah di pusut muha tadi langsung berubah jadi glowing pulang lebih glowing dari yang asal hidup tadi. Nah, bercahaya muhanya lalu orang itu kada berpandir kada jual langsung keluar pulang imbah anak keluar yang anak ini penasaran langsung menangkap siapa pian. Nah betakun siapa pian jangan anak kebedasan keluar siapa ulung penasaran siapa pian. Nah, jadi ujar yang datang dan hendak keluar ini kamu kada penanduk lawan aku. Nah, aku ini adalah sayyiduka wa rasuluka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muhammad. Aku ini nabi nyawa nyembah sekitanya. Nah, takajut ta ya Sidin, yang Sidin ini kada disangka-sangka padahal yang ketujuh bersalawat Abah Sidin sekalinya yang anak bertemu lawan nabi nah ini bisa nang kayak itu. Jadi wibawirid ini memang bisa kuitan manfaatnya bisa tak anak kena. Jadi bawirid ini jangan menghadang kaina amun seorang yang sudah hidup miskin pangulir pulang bawirid mewariskan kemiskinan lawan anak litija. Jadi biar kita nih abah nih miskin ha hidup mama nih miskin ha cangkal bawirid. Nah, kada kabul-kabul kada papa kabulnya kena di anak. Nah, jadi anak nih bisa nyaman hidupnya. Nah, babarakat hidupnya, barakat abah mamanya bewirit. Ini contohnya nih. Yang kuitan kada pernah tata mau lawan nabi, tapi anak melihat barakat abahnya tadi. Nah, jadi kenapa garang nih abah ulun ulun kada paham jua wahai Rasulullah ini nah, kenapa kisahnya mati kayak ini? Nah, abah nyawan ini si gundul ini nih, jangan nabi nih. Nah, gawiannya riba. Nah, itu tuh. Mau tangakan duit 1 juta bayar 2 juta walaupun mencicil. Nah, hati-hatilah. Nah, lain babnya kredit. Kredit panci, kredit rinjing, kredit macam-macam kredit kendaraan, kredit rumah itu lain riba asal baakat di awal. Sahaja ko nukar panci harga 5 juta lah bahutang. Nah kayak itu akadnya. Jadi ujar ya tukang kreditan jual bayar kena tiap sebulan 200 ribu, 5 tahun hanya lunas seperti panci ini misal ada apa-apa eh? Jadi cuma akadnya di awal jadi ditotal dulu seluruhnya berapa jumlah seluruhnya harga yang pembelian ini nih oh seluruhnya 5 juta. Nah hanyar lunas tuh 5 juta barangnya 5 tahun kah hanyar lunas disambat itu di awal kutukarilah ini nah harganya 5 juta disambat jadi 5 juta bahutang. Jadi bab kredit tuh kredit babnya bab bahutang. Nah saya beli ya utang ya saya jual nah selesai. Jadi kredit itu kada riba. Kenapa balabi lain balabi inya nukar larang itu aja paham tabian inya hakun nukar larang itu bab kredit lain riba. Yang riba nih ini yang ikan menak butang berapa 1 juta. Nah karena bayarlah 1.500.000 tapi kada langsung bayar 1.500.000 bang seminggu 200.000 seminggu 200.000 nah ini naranya riba mengambil manfaat ini kada masuk bab jual beli selesailah. Nah, nah kuitan sidin ini gawian riba. Nah, banyak riwayat nang kaya ini ada yang muha berubah nang kaya babi ada. Nah, gara-gara gawian riba ini nah.
Cuma jar Rasulullah inya tiap malam kada pernah kada bersalawat lawan aku 100 kali. Walaupun inya uyuh imbah bedagang, tetap inya membaca salawat lawan aku 100 kali tiap malam. Dan aku selalu menolongi orang yang ketujuh bersalawat lawan aku. Nah, ini Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Nah, lalu yang riba ini tetap bertahan di riba. Awas, awas, nggih. Jangan bertahan di riba, lah. Kada aja gampang aja, asal bersalawat aja 100 kali aja. Ini kada kayak itu. Ini kisah bahari. Nah, kisah wahyu ini lain lagi babnya. Lain lagi. Bila kita bersengaja hendak riba, kada berpikir hendak baampih, nah ini kada tahu. Nah, sedangkan si Abah ini, itu kan ceritanya kayak itu. Di balik cerita banyak di situ yang kada terungkap. Ujar ahli tafsir dalam cerita Ninto tuh, ahli hikmah berucap, di balik yang tertulis Ninto ada cerita yang kada terungkap. Abahnya hendak bataubat dari riba tuh, cuma belum sempat. Nah, ini. Ada kita kan sengaja hendak riba, nah ini. Hati. Nah, lah selawat kepada Rasulullah. Ini. Ya Sidin, jadi ujar Nabi, orang yang nyawa sarikin itu nah, nya katujuh basalawat lawan aku, si guru anu nintu. Fahala ahbabtahu min hadhil khaisiyah. Min hadhil khaisiyah. Nah, maka hendaknya engkau itu mencintai inya katujuh lawan si guru nintu, dari satu sisi inya katujuh basalawat lawan aku, pandang kebaikannya engkau tatap katujuh lawan inya. Wa abghadtahu, dan engkau kada katujuh lawan si guru anu nintu min tilkal haisiyah, dari sisi yang lain. Nah, jadi ada dua pandangan kita nih, sarik lawan orang karena maksiatnya, satu pandangan. Kedua, dari sisi inya pemurah, kita cinta lawan inya. Jadi ada dua pandangan di situ. Jangan pukul rata. Nah, jangan pukul rata. Dan terhadap satu maksiat yang sampai kepada kita, itu pun kita tetap berhusnudzan. Barangkali inya sudah bertaubat. Nah, kayak itu. Sedangkan kebaikan yang ada di diri orang itu, kita disuruh juga orang itu dasar kayak itu sifatnya, pemurah aja kita. Nah, anggaplah narannya nih, narannya utuh. Suaneng nyanggut naga misalnya, orang ini gawiannya satu sisi katujuh berjudi, satu sisi nah orangnya berakhlak pemurah. Nah, dua sisi kada nih, dua sisi. Nah, tak pandang inya katujuh berjudi, kita sarik. Tak pandang inya katujuh sifat pemurah, nah kita cinta lawan inya. Nah, itu. Jadi dua sisi, jangan kita pukul behabis, pukul rata. Ciri pukul rata, kita sampai menyambat-nyambat lawan kekurangan inya. Beuh, bungul nintu. Ya, sudah butuh halus ya. Ketujuh pemainan ya. Misal, nah kan aku sudah kapisik arahnya. Salah enggak itu? Lamun ini contoh aja, contoh lah. Nah, kadang kita tuh bisa sarik itu mun kayak malalar-lalar. Nah, tapi malalar-lalar ini bahasa anu Bang lah. Malalar-lalar sariknya. Ada dua hubungannya apa-apa, tak kasih itu juga. Nah, jadi Nabi dua sisi yang kita pandang tentang manusia, bila kita sarik lawan inya, tentunya ada kebaikan. Pian nih misalnya kan, di Palangkaraya terkenal bakhil, pemalar misalnya. Maka kakawanan pian itu banyak ada ketujuh lawan pian. Misalnya. Nah, tapi kadang-kadang tujuhnya kekawanan itu harusnya diimbangi dengan dilihati kebaikan pian. Nah, jadi ujar kita nih, bah orang nintoh pian nih bujur pamalar di Palangkaraya, tapi bilainya bulik ke kampung ke Banjar, raja pemurah. Wah, kayak itu cara kita supaya kita jangan sarik nintoh secara membabi buta. Nah, ya banyak aja manusia tuh pian di sini memang pemalar, tapi di rumah tangganya nya pemurah benar bisa kayak itu. Di sini memang durjana, tapi di daerah sananya jadi pahlawan. Bisa kayak itu. Kada kawa kita menyamaratakan posisi keadaan itu. Bujur ae sidin tuh nang kayak ini keadaannya, kita kada tahu orangnya di sini bergelar M. M awalannya di Datu Maling misal. Lah awalnya Datu Maling di sini
sakali pian perjalanan ke Afrika Selatan sidin imam masjid han ayo pian tapi di Afrika Selatan imam masjidnya kada tahu kita perjalanan orang tuh kada tahu. Nah itu maksud Rasulullah tuh kayak itu ada sisi baiknya itu kita cintai, sisi buruknya kita kada ketuju. Maka fakultu maka aku sahuti akan nasihat Rasulullah sallallahu wasallam alaika bersalawat dan memberi salam atas engkau ya Rasulullah. Tutat alaihi itu beri korong lebihan sallallahu wasallam alaika itu maksudnya. Ya orangnya berhadapan bang. Ma ahsanaka min muallimin wa mursidin. Sungguh alangkah sangat bagusnya engkau. Memang ja kita dasar pian yang paling bagus ma'asanaka bahasa kita. Dasar pian yang paling bagus menjadi seorang guru yang memberi petunjuk. Nah. Jadi sebagus-bagus guru itu Rasulullah. Sebagus-bagus yang memberi petunjuk, membimbing itu Rasulullah. Ma'asanaka. Titik setelah bis kisah. Nah, jadi pelajaran ini sambungan yang semalam. Disuruh kita jangan sampai menghinakan lawan orang walaupun penampakannya bermaksiat tetap kita menghormati lawan orang nintuh dari sisi maksiatnya kita kada ketuju. Wa min sifati ahli hadzal maqam. Nah, dan di antara sifat tabiat orang yang duduk di makam syukur ini pulang annahu yastawi indahum ad-durru wan naf'u. Bahwa sama, yastawi itu sama. Di sisi mereka itu ad-durru mudarat wan naf'u manfaat. Nah, dapat mudarat, dapat manfaat. Mereka tuh beisi rasa yang sama. Kalau pang bila dapat mudarat belain, dapat manfaat hanya memuji Tuhan kada. Dapat mudarat hinip muha merangut, nah, itu orang awam. Ada orang-orang yang sudah duduk di makam syukur inya kada lagi membedakan antara mudarat dan manfaat. Nah, sihat dan garing itu sama aja jebuhannya. Nah, warab'u wal wad'u, rab'un itu dimuliakan orang, wal wad'u dihinakan orang, sama aja. Orang memuliakan, orang menghinakan itu kada jadi masalah lawan orang-orang ini. Amun kita kan bisa jadi masalah. Bisa jadi masalah menyambat besisi aja lu kita bisa sarik tak tinggal hajinya aja. Nya kada tahu aku 5 kali haji sudah sia-sia. Mun mangsi mengiyo aku besisi, hendak dimuliakan ya kita. Apalagi mun yang sekolah kuliah berpuluh-puluh tahun, galer macam-macam sudah kayak kereta api. Kiai haji, profesor, doktor. Wah, banyak lo. Kiai haji tuh kahat pasti sudah tuh. Kiai haji, profesor, doktor. Utuh bubut. Nah, lu di belakangnya pulang MM, MA, IBI. Biasa anggota IBI aja sih dan sekalinya. Ha, ne. IBI, NCII. Wah, bahaya ne. Bisa bawa pistol saku di pinggang. Nah, tak tinggal sebuting gelar sarik siden. Wah, kada hakun, kada jadi. Tulisan di undangan tuh nah, cuma sebut kadar utuh bubut, tak tinggal kada hadir siden. Ya sidin kada menghormati aku berpuluh-puluh tahun kuliah. Nah, ini. Orang yang duduk di makam syukur kada ada perbedaan. Dimuliakan kada masalah, dihinakan kada masalah. Duduk di muka kada masalah, duduk di belakang kada masalah. Di pucuk masjid gin duduk kada apa-apa. Nah, kada ada jin masalah, kada membedakan. Kada ada perbedaannya kita. Wal athau wal man'u. Berdoa kabul dan berdoa kada kabul atau berdoa kada kabul wal man'u berdoa kada kabul atau kita meminta lawan hamba Allah nih dibarinya atau kita meminta lawan hamba Allah kada dibarinya posisi dua keadaan tuh sama. Kalau pang bila imbah dibari umma memuji-muji benar imbah kada dibari lalu ai mama hapak kada. Nah, wal khabdu wal bastu khabat wan basat nih khabat ini artinya hati yang sempit
Kadang manusia tuh ada datang hal hati yang rasa kada nyaman, sempit. Nah, bagi orang wali kesempitan tuh ada kadang-kadang hatinya itu, tapi kada sampai mamusang. Nah, wal basat, basat itu rasa lapang dada. Nah, jadi ada sesuatu keadaan yang menimpa lawan bubuhan mereka, termasuk kita tuh. Kadang bisa juga datang khobat ini, rasa lapah, rasa uyuh, rasa sedih, khobat narannya. Nah, ada juga kini datang rasa nyaman, rasa luhai, contoh khobat. Nah, contoh khobat adalah lah, pian bisi anak 10 ini jari-jinya nih 10. Nah, maka pian garing, anak pian garing, bisi bini, bini garing. Nah, maka anak ini pulang lain kita garing kan kawa. Maatur muntung adiknya bidinya menangis, nangis terus toh bisa. Bisa ngalih benar dia nui. Nah, ini sebenarnya situasi khobat. Situasi yang sempit ya kita. Nah, karena ada juga situasi yang seorang sihat, gagah, bini pin handak mahantai aja terus sihat kan. Nah, anak nih kurihing. Kada yang panangisan nih ya kita. Nah, ini situasi yang basat sebenarnya. Lapang. Nah, dua keadaan ini bagi orang yang duduk di makam sumuk syukur sama. Kadada yang menghijab mereka dari Allah. Amun kita coba kan wayah khobat. Sakit gigi aja tuh khobat tuh. Nah, sakit gigi. Anak pina kuriak-kuriak loba mamai aja tuh. Anak kantun ini aja. Hah, kita boleh ke seorang tuh. Anak hanto jinya han tabulik ka saurang Andika yang hanto jeung anak han. Nah, kita bisa di luar kendali wayah khobat, wayah basat. Khobat tuh contoh pina kurang apa nih? Bedagang kurang payu khobat tuh. Pina rami bener bedagang sampai yang nyirunya orang tukari. Yang berjual pais nih kisahnya nih kan sampai nyirunya orang tukari rami ban basat tuh. Dua keadaan ini bagi orang yang kada duduk di makam syukur balain benar. Bedagang rami payu mau kurihing tarus tunggul dikurihingi. Pak kada payu merangut muha. Orang tak kurihing itu dirangutinya. Nah, ini kita jadi kita keadaan kita ini kadang tergantung keadaan hal situasi. Situasi khobat lalu pina belain sedikit suatu basat hanya pina himung buhan orang yang duduk di makam syukur kada berbeda nih arti kada berbeda kada mahijab mereka dari memuji Allah. Wasuhatu sihat, wasokomu garing. Nah, tulisi sakit aja kan jangan garing. Kalau ku anak nang baca guring ini kan kitab ini bisa anak mewaris kena. Ini guring aja. Nah, jadi sakit aja gitu tulisnya di bawah sakom tuh. Jangan guring. Kuit abah ini jadi dasar ketujuh pengguringan gue bahari ya. Sampai dabitan aja guring ya. Beciri sudah. Malaikat aja tahu lah orang ini. Orang ini pengguringan tahu malaikat. Jadi wayah maafsin tuh, bila inya kada menyahut, malaikat kada perlu mencari, pasti guringnya malaikat. Nah, entah. Pengguringan. Nah, tapi ujar guru baharilah guring-guring di majlis ta'lim tetap berpahala. Nah, ini tetap pahala. Walaupun inya kada paham. Kada paham. Wal ghina wal faqru. Nah, keadaan sugih, keadaan fakir kada berbeda lawan mereka. Sugih tetap memuji Allah, keadaan fakir tetap memuji Allah. Nah, kenapa garang alasannya nang kaya itu sampai kawan nang kaya itu tuh. Nah, li'annahum karena mereka itu yashadunal asya'a memandang setiap semua itu asya'an itu yang disambati tadi nih yang macam-macam keadaan itu tuh mereka pandang min fa'iliha adalah ujian dari Allah. Nah, min fa'iliha ujian dari Allah. Jadi sugih ujian, miskin ujian, garing ujian, nah, sihat ujian, seluruhnya ujian. Satu, karena sama judulnya ujian, nah kada berbeda, tak pandang nih ujian. Nini ujian, nintu ujian, sama kada judulnya. Nah, sama. Dan sama-sama datang dari Allah, nah
kada datang dari si A, si B, kada. Jadi sama, sama-sama datang dari Allah, satu, sama-sama sebagai ujian, dua. Di situ persamaannya. Talihati, oh, Allah kah yang maulah. Oh, ujian bagiku dari si Din. Nah, ujian. Maka hanya orang yang duduk di makam syukur yang berisi jawaban terhadap ujian Din tuh. Nah, tentu ini ada ilmunya juga. Mun kita kada berilmu, ya kada lulus ujian tuh. Kada kau menjawab, garing. Kada kau jawab, kada kau menjawab, kada ada jawabannya. Nah, dihinakan orang, kada ada jawaban. Dimuliakan orang, kada ada jawaban juga. Bila kada ada jawaban, cenderung kita tadi tahijab lawan Allah. Tahijab. Ciri tahijab bila inya dipuji itu, ya taambung tuh. Nah, ciri orang tahijab. Bila dihinakan ya marah, sarik. Nah, ciri orang tahijab. Fayardhuna bi fi'lihi, maka mereka tetap senang dengan perbuatan Allah. Bima yajrihi alaihim, pada apapun yang Allah takdirkan terhadap mereka. Wa yaskurunahu, dan mereka tetap memuji lawan Allah. Nah, berat pangan inilah. Nah, tapi mun Tuhan menolongi kada berat kada pian. Nya kita ini kan belum lagi. Nah, lain tu handak aja cuma belum. Wa yaskurunahu, nah tetap memuji lawan Tuhan, padahal garing maka tetap memuji. Kada beduit tetap memuji. Dihinakan tetap memuji. Kenapa? Tak pandang siapa yang maulah. Dan tak pandang napa judulnya. Judulnya ini ujian. Banyak orang sugih kada lulus ujian, jadi Fir'aun, jadi Karun. Banyak orang miskin kada lulus juga ujian. Walhasil bila inya paham ilmunya, mau belajar, nanya mudah menghadapi ujian tuh, karena bisa jawaban. Yaskurunahu alladzi, yang mana Allah Ta'ala. Nah, napa yang disyukurinya? Nah, walaupun dapat ujian tadi, alladzi yang bermula Allah, ab'adahum, sudah menjauhkan dari hati mereka, anil kufri, dari sifat kekufuran. Nah, dipulang alhamdulillahnya. Ya, bahasa kitanya nih, bahasa mudah dipaham lah. Biar hagaring asal imanku bertambah kuat lawan Allah. Banyak orang sihat yang kada beriman lawan Tuhan. Nah, aku syukur alhamdulillah walaupun garingnya kita, tapi iman lawan Allah Ta'ala tetap terpelihara. Wal ma'asi, dijauhkan aku dari maksiat walaupun garing. Banyak orang sihat mudahnya bermaksiat. Aku ni alhamdulillah walaupun garing ampih bermaksiat. Nah, di situ pulang syukurnya. Wa ja'alnahum min ahlil Islam, dan Allah masih menjadikan aku, mereka nih, ya aku aja kita, min ahlil Islam, termasuk orang yang Islam. Wa ta'ati, dan ta'at walaupun hidup miskin. Nah, di situ yang disyukuri. Sawa'un qallat aw katurat, sama ada sedikit harta, aw katurat atau banyak. Yang dilihat Allahnya, yang dilihat yang maulah nintu. Nah, yang maulah sedikit siapa? Allah. Yang maulah banyak Allah. Sebagai apa? Satu judulnya ujian. Banyak besi harta mun bakhil kada lulus ujian. Sedikit besi harta mun kada sabar kada lulus juga ujian. Bal rubbama yakunu indahum, bahkan orang yang duduk di makam syukur berpendapat, yakunu indahumnya berpendapat, pendapatnya kuat nih, al-man'u khairan minal ata, terkadang kada kabul itu lebih baik daripada kabul. Terkadang miskin itu lebih baik daripada sugih, terkadang. Terkadang garing itu lebih baik daripada sihat. Wadzurru, dapat musibah, khairan minan naf'i, kadang lebih baik daripada selamat, dapat manfaat. Wal khabdu, hati susah, khairan minal basti, kadang lebih baik daripada hati lapang, keadaan situasi nyaman aja kita. Ketakutan gara-gara corona, kadang lebih baik situasi ini tuh daripada rasa lapang karena merasa aman. Terkadang wal faqru khairan minal ghina, terkadang sugih lebih baik dari terkadang fakir lebih baik daripada sugih. Wal maradhu khairan minas sihah, dan terkadang garing lebih baik daripada sihat. Aja dah saya sudah. Amun sihat kita nilah
cuma sekadar untuk bermaksiat, baik garing, baik garing. Garing nih ujung-ujungnya kan paling mati, kan gitu aja lo kok. Garing nih ujung-ujungnya. Tapi murnya kada bermaksiat kan, ya masuk surga juga. Matinya termasuk surga. Tapi kalau bermaksiat ujung-ujungnya neraka. Mun kada bertobat ya pian hakun mana? Garing masuk surga. Lah maka sabar. Kenapa? Sabar, sabar pahalanya ganal. Dan kada bermaksiat pun karena garing. Kayak panak garing dibawai kawan. Wal, ayo kita aja ke sana, gratis ikam aja. Aku garing ya pian. Nah, kada kawa, jangan handak maangkat bejalan aja kada kawa. Tapi mun yang wayah sihat jangan ditawari gratis, yang larang gini bayarinya. Kenapa sihat? Handak kaya ini kaya orang bermaksiat, duit kada ada. Syukur kada. Syukur. Amun kita ini tak kana sugih lah, kan sugih Tuhan kada memelihara gara-gara inya jauh jauh lawan Tuhan. Nah, nya bisa ini jar ujar bahasa orang ini mencela-mencele. Mencela-mencele. Ujar bahasa orang bahari kapuhunan. Kapuhunan, kadahanan, kabatangan, kadaunan, nah itu. Artinya gawian menyala-nyala, duitnya ada. Nah, duitnya ada. Duitnya ada ini bagi orang yang fasik berbahaya. Bagi orang yang nafsunya masih kada terkendali berbahaya. Duitnya ada. Setiap berjalan ke mana aja enggak ada bini pian. Nggih, di Jakarta ada bini Sidin. Di Surabaya ada bini. Di Banjar sudahnya kada kehitungan. Ada bini. Maka bini cinta semalam. Oh, ini. Ini cinta semalam di Malaysia ada lagunya lho, Pak. Ada pian atau siapa handak kaya juga duit kededa. Nah, iya pian. Duit kededa terjadilah kada terjadi. Nah, ini untungnya. Tapi naran nafsu cakap aku nak kayak itu juga sama aja. Oh, handak kaya juga. Nah, ini kada boleh nang kayak itu. Jadi bersyukur, barakat seorang kadepan duitan terpelihara dari maksiat. Barakat seorang penggaringan terpelihara dari maksiat. Li'annal aqa, nah ini alasannya nah, kenapa terkadang garing lebih bagus daripada sihat, miskin lebih bagus daripada sugih. Nah, li'annal aqa, karena bahwasanya nikmat yang banyak diberi Tuhan. Wan naf'a, Tuhan memberi manfaat lawan kita. Wal basta misalnya, atau dalam keadaan hati lapang, situasi nyaman. Wal ghina sugih, wasihat sihat. Lin nafsi fihi haddun wa mailun, itu cucuk lawan nafsu. Nah, bahasa kita itu aja haddun wa mailun, nafsu itu katuju. Sedangkan orang yang hendak berparak lawan Tuhan disuruh mukhalafatun nafsi, menyalahi hawa nafsunya. Sedangkan ini dikatujui oleh nafsu. Amun kada paham cara inya mengendalikan nafsu pintangan sini, ya bisa tersalah-salah gawian tadi. Siapa yang kada ketuju sugih? Nafsu yang mana kada ketuju sugih? Yang kada ketuju sihat siapa? Kada. Bi khilafil man'i. Nah, basalahan mun yang kada kabul, itu nafsu kada ketuju. Wadzurri, dapat musibah, wal khabat, situasi yang kada nyaman, wal faqri, miskin, nafsu kada ketuju. Pas saja sudah, tinggal diandak sabar aja jadi wali yang sudah. Kadang-kadang tapi banyak perjalanan gak ada orang yang kayak ini asal sabuting sabar. Nah, sabar, jangan sampai menyalah-nyalah aja kita gawian. Nah, palai salin nafsi fihi hadun, nafsu kada katuju. Amun sudah kada katuju, antah nyaman sedikit kita menyetir. Asal orang ini dekat dengan supir aja kita. Bal yakunu ridhaha bihi. Nah, bahkan terkadang orang-orang yang duduk di makam syukur nih tuh, lah seandainya mereka senang kesenangan nafsunya nih tuh, nah misal ibaratnya mereka tuh sihat diberi Tuhan sugih, nah itu adalah limahdil ubudiyah, semata-mata menjalankan tugas sebagai hamba aja. Nah, misalnya kayak ini contohnya lah. Orang ni sugih, Tuhan yang memberi. Tapi orang yang sugih ini duduk di makam syukur.
maka inya menggunakan kesugihannya sesuai dengan tugas-tugas kehambaannya. Satu, napa tugas-tugas kehambaan mun sugih digunakannya beribadah, pemurah, hatinya pun melihat kebaikan Tuhan. Nah, itu. Seandainya pang inya pulang ditimpa akan fakir, nah, kepakiran itu pun tetap dijalankannya sesuai tugas-tugasnya sebagai hamba. Napa sebagai hamba? Sabar. Nah, ridho. Nah, inilah yang disebut jalan ubudiyah narangnya. Jalan kehambaan. Nah, jadi orang yang duduk di makam syukur ini nya bisi jawaban. Hendak disugihakan Tuhan, tetap rami lawan Tuhan. Hendak dimiskinkan Tuhan, tetap rami lawan Tuhan. Nah, orang yang kada duduk di makam syukur, kada siap disugihakan, kada siap dimiskinkan maginnya. Kenapa? Nah, satu jawaban. Karena jauh dari bimbingan ulama. Ini tuh aja. Bila jauh dari bimbingan ulama, selesai yang sudah kita ini. Wahia, sedangkan sifat-sifat kehambaan ini arfa'ul maqamat, paling tinggi derajat di sisi Allah ya jadi hamba. Siapa yang kawa jadi hamba? Orang yang duduk di makam syukur. Pabila inya jadi hamba, setiap keadaan, di setiap keadaan. Keadaan sugih jadi hamba, keadaan miskin tetap jadi hamba. Wa yuqasu 'ala hadza ma idza da'a Allah ba'da da'awati aw sa'aluhu ba'dal hajati. Nah, kias saja sih Den lawan ini nih dengan yang lain-lainnya. Contohnya inya berdoa lawan Allah meminta permintaan atau meminta hajat lawan Tuhan. Nah, palam tadhhar al ijabatu, tapi kada kabul-kabul permintaan si orang ini nih. Minta ini, minta itu, kada kabul-kabul. Kaya apa respon bubuhannya? Yaqulun, bubuhan orang-orang yang wali ini nah, beisi respon yang positif, yang kada kabul nih. Nah, apa responnya? Nah, penting di garis bawahi nah. Hadza muradullah, inilah kehendak Allah. Nah, nyaman loh kok. Berdoa kada kabul, jadi kita ini pang sudah kehendak Allah, kehendak Allah. Wa huwa, sedangkan kehendak Allah khairun min muradina, lebih baik dari kehendak kami. Nyaman, kada yang model kaya mahantam anu lawan kaca musala. Nah, kenapa kada kabul hajat berdoa? Aku berdoa di musalanya kada kabul jua aja. Berdoa di masjid sana kada kabul jua, lo mahantam ka kaca. Kada. Bila kada kabul, orang tadi merespon positif. Nah, apa responnya? Ini kehendak Tuhan. Kehendak Tuhan lebih harat daripada kehendakku. Lebih harat daripada kehendakku. Dan ini wajib kita beisi keyakinan kayak itu. Bila kita menganggap kehendakku lebih bagus daripada kehendak Tuhan, ini berbahaya. Berbahaya. Ya bisa mengaras tuh. Lalu kita mengatur lawan Tuhan. Berdoa ini hati-hati, jangan sampai mengatur-atur Tuhan. Wa ya'taqiduna, dan mereka bisi keyakinan yang kuat, annal ijabata, bahwasanya kabul itu hasolat hanya bisa terjadi ala muradihi subhanahu wa ta'ala ala wifqi. Nah, itu ada sambatannya ala wifqi muradihi subhanahu wa ta'ala, apabila berkesesuaian dengan kehendaknya Allah. Inilah keyakinan orang yang bujur. Kenapa kabul? Sesuai lo kehendak Tuhan. Kenapa kabul? Inya tepangaliti. Mama lampangi kehendak Tuhan tu aja. Amma bi'ithai khairin minal mas'uli au bi'idkhari thawabi fil akhirati au bidab'i mudarratin a'zama. Nah, ini pandangan hati mereka. Supaya kita tadi mun beisi pandangan kaya ini, kita kawa tetap bersyukur lawan Tuhan. Nah, jadi misal nih lah kita beribadah, bewirid, kada kelihatan hasil. Berdoa sudah tuhuk berdoa kemana-mana, pina kada kelihatan hasil. Kita pandang yang kada ada hasil ini nih secara zahir, pandang isinya tiga. Lah, kita nih berdoa kada kabul, di dalam kada kabul ini nah isinya tiga ini nah. Padahal banyak mah lagi, cuma diantaranya tiga. Bahwa Allah i'ta'i khairin minal mas'ul. Satu, Allah memberi sesuatu
yang berbeda dengan yang kita pinta. Nah, satu dulu. Bujur ae, yang kita pinta ini kada diberi Tuhan, tapi Tuhan memberi yang kada kita pinta dan itu lebih harat. Kita meminta ini ya Tuhan, ikam kubari sudah nintuh. Apa nintuh? Tuh, gancang, sehat. Mata wigas, kada kabur. Banyaknya orang yang sugih mata kabur. Tinggal kacamata aja sudah selesai dah. Pina genal sabarataan. Ada pian ujar Allah taala nih, ada nyawa ini nah mata wigas. Tapi nanti wigas lah. Bahasa Sanskerta aja nih. Wigas, pandangaran wigas. Utak wigas kada gigilaan. Ada tuh si anu tuh nah, yang 5 kali haji ini tuh nah. Oh, ini pina kaya muda kaya pina gigilaan ini aja. Untungnya kita walaupun kada kabul hajat tapi saraba wigas. Yang nintu pulang tadung masih. Hah, wigas. Ayo pian. Yang situ coba itu bujur anu boh ini anu aja. Nah, kayak itu nah. Kayak dan sanak cindol gitu nya. Ah, kita ni alhamdulillah. Ayo pian. Nah, alhamdulillah. Nah, bi itu ayo khairin minal mas'ul, diberi Tuhan tapi yang kada kita pinta tapi lebih hebat. Ayo pian lah. Nah, banyak berduit tapi aur baubat je tarus. Ayo pian. Kena ke Banjar baubat. Kena ke Surabaya baubat. Banyak berduit tapi aur baubat je tarus. Tegang pian, maka tegang tarus utak ni karena di dokter madahkan pian paling seminggu lagi jahan. Jadi utak ni tegang tarus ni. Ada kita alhamdulillah. Makan gencang 2 piring habis. Piringnya gin pacah. Nah, Tuhan memberi kesehatan tuh luar biasa. Kada kawa narang sihat ni ditutukari. Biar harat ubat mun Tuhan kada memberi sihat kada kawa, kada ada orang bejual sebenarnya. Satu dululah, asal memandang ke situ haja pian takorehing haja walaupun kada kabul berdoa. Au bi idkhali thawabi fil akhirah, ni yang kedua nah. Lah, kita kada kabul berdoa tapi dikabulakan Tuhan dalam bentuk pahala yang disimpan akan Tuhan kaina di akhirat. Nah, jadi berdoa itu pahala. Kada kabul tapi pahalanya ada. Pahalanya itu disimpan akan Tuhan sagan kita kaina di akhirat. Nah, ini rahasia Bang lah. Jadi di surga aja kan masih banyak yang model kaya. Tapi kada masuk hasad Bang, cuma rasa kalah kita gitu, tah. Mun hasad kada ada di surga tuh hasad, iri dengki. Cuma rasa kalah tuh ada. Pian melihat si anu asa kalah seorang taluas inya istana talu atau banyak inya bisi bini di surga nih. Nah, tebagus inya bisi rumah. Nah, orang ini saraba hebat ya kita. Yang lain-lain kalah. Nah, pian kalah si anu kalah dapatnya si utuh dundum ini lah. Luar biasa di surga. Ini anggaplah kita ini beratan masuk surga ya Allah. Nah, amin lah ya beratan masuk surga ini. Cuma ada si utuh dundum nih baharatnya di surga. Oh, sakalinya rahasianya sidin berdoa kada pernah kabul di dunia. Nah, ini pian. Jadi himung kita kada kabul, ciri masuk surga. Asal sabar. Jangan gerunum. Nah, ini. Berdoa ini kada kabul ja. Ah, ini ciri orang masuk surga. Kenapa? Tabungannya dari kayaknya di akhirat. Jadi itu pengrahasianya sakalinya bukan yang banyak ibadah, belum tentu mun ria selesai sudah. Sidin ini bila berdoa kada kabul. Nah, ini sakalinya wali Allah yang sidin kada sadar sidin wali, orang pun kada menyangka sidin wali. Nah, ini yang keempat cirinya terbongkar hari ini. Ya kan wali tempat macam loh nih. Ada yang tahu diri wali, seorang tahu, orang tahu. Yang keempat ini sidin kada tahu sidin wali, bubuhan kita kada tahu sidin wali. Ketahuannya di surga, paharatnya nikmat. Tapi ada cirinya sekalinya leh. Nah, ini hanya membongkar cirinya. Cirinya sidin kada bila berdoa kada pengabulan. Nah, itu cirinya. Paharatnya kada di surga ini. Wah. Nah, dua lah asal memandang ke situ aja pian, himong aja. Nah, biar kada berduit, kada kawan muka ruku, ruku kawan ada. Nah. Au bidam'i mudharratin a'zama. Nah, kita nih berdoa selamat sekalinya kada selamat. Sab motor ini nah taka limpat pada karta ke mana tuh? Taka sulungan aja kita. Nah, maka sudah berdoa ayat kursi dibaca.
apalagi di Lafi Quraisyin dibaca yang 7 kali ini, itu macam-macam doa dibaca sudah, 2 salamat, 2 macam-macam, pokoknya seluruh 2 salamat dibaca sudah, dari wali anu, si anu, seluruhnya dibaca, 2 aras dibaca juga sudah, hendak berangkat nih, sekalinya tercabur ke sulungan, orang duduk di makam syukur takwarihing aja. Kenapa? Memandang ini mudarat kecil, Tuhan menyelamatkan aku dari mudarat yang a'azama, yang lebih besar. Untung tercabur ke sulungan aja. Kada yang dijajak mobil satom tuh. Coba cakanya yang tagaling-galing-galing-galing diranjah mobil satom pulang. Nah, ayo pian. Kayak apa? Kada bangaran lagi, kada baawak lagi sok. Ini masih orangnya selamat aja. Kawa aja masih takorehing. Nah, paling rugi sedikit kada apa-apa, biasa. Daripada rugi banyak. Nah, memandang ke situ aja kita. Apalagi pian misalnya kena musibah, kawa takorehing, kawa sabar. Sabar ini nah ganal benar. Pemberian Tuhan. Nah, tiga macamnya kita pandang. Nah, lalu kawa kita tetap bersyukur lawan Allah. Walaupun keadaan sekarang ini ya pian kada sesuai lawan nafsuku. Nah, jadi bila kita nih memandang sesuatu yang datang dari Allah masih berwarna, masih dua warna, dua macam, berarti kita belum duduk di makam syukur. Orang duduk di makam syukur yang datang dari Allah satu warna. Walaupun adabnya kena macam-macam, tapi satu warna. Napa warna itu? Seluruhnya anugerah Allah. Napa judulnya? Satu judul. Nah, ujian dari Allah ya kita. Karena jawabannya mereka beisi, sehingga ujian ini jadi nikmat yang ganal bagi mereka. Nah, ini tuh. Hah, ya. Muka ini beruku kada kawa. Ya. Kupi kadada. Ya. Misal, nah, ini lain duduk di makam syukur. Wala tatarib wala tatribu qulubuhum bi takhallufil mas'uli. Mereka berdoa, la tatarib, kada goncang hati mereka walaupun bitakhallufil mas'uli, lambat kabulnya yang diminta, kada goncang hati karena mereka kada mahadang-hadang kenintu. Balhum yaskurunallaha ala kulli hal. Nah, bahkan mereka tetap bersyukur lawan Allah pada tiap-tiap keadaan, ala kulli hal, tiap-tiap keadaan. Man ini mudah-mudahan yang kini Tuhan memberi ya kalau. Nah, wa idza hasala al-mas'ulu, apabila pangmisnya kabul yang dihajatakan nih berdoa kabul, yasykurunallaha ta'ala, mereka himung lawan Tuhan. Wa ma'a dzalik, tetapi di samping himung mereka ada perasaan yang kedua. Napa nih tuh? Hum khaifuna, mereka khawatir, ayyakunu, bahwa adalah kabul hajat ini mustadrajin, kulukupina lanjuran dari Allah. Nah, nih orang-orang yang duduk di makam syukur nih berdoa kabul, takutan jangan-jangan lanjuran, jangan-jangan lanjuran. Satu yang takutan juga, jangan-jangan kadada lagi balasannya kena di akhirat. Nah, ini takutannya. Jadi mun bahakunan lah hakun, di dunia ada balasannya, di akhirat ada balasannya. Nah, mun bahakunan tuh. Yang kita khawatir ini di dunia aja Tuhan membalas, di akhirat kadada rugi. Bila berdoa kabul, berdoa kabul, pas pemiskinnya di akhirat. Ini khawatir jangan-jangan Tuhan memberi lanjuran, banyak diberi padahal mau usir. Ya kalau kita nih memberi maksud hati mau usirinya. Banyak terjadi nang gitu. Nah, banyak contohnya kan. Kita harta makanan datang misalnya orang kan meminta-minta misal nih. Nah, bagi segelintir orang cepat langsung memberi nah supaya berjauh nih berinya kan kada banyak ada juga 1000 paling kancang 2000 karena imbah diberi kan bogahnya ampih mamauke aja ujar yang nini nih ampih mamauke. Nah, kalau kau pina Tuhan nang kita tolong kita berdua langsung kabul ampih mamauke aja Tuhan. Kalau kau pina nang kayak itu tuh kamu kada kabul-kabul, tanda Tuhan senang. Oh, ya Tuhan ini bagus benar suaranya nah. Pian ada orang datang pengamin kan, oh begitu pian katuju. Hadangi dulu aja pian, kisah ngambil duit itu makan pulang pian kan. Kenanya banyaknya pulang, belahnya bagus. Hadangi dulu hanang bilang mau makan pulang pian. Padahal pian katuju mendengar suaranya bisa. Nah, kayak itu contoh aja toh. Wa yuqasu ala hadza. Ala hadza. Maka
kiaslah seluruhnya ini untuk keadaan halati sihah wal ghina wan nafi wal basat pamarji'uhum ilallah. Seluruh keadaan dikias, maka seluruhnya marji'uhum itu tempat kembalinya kepada Allah. Arti tempat kembali ini itu seluruh keadaan. Nah, kita pandang ini dijadikan Allah. Nah, ini sebagai ujian bagi aku, itu maksud tempat kembali. Jadi kita wajib di hati itu berisi pandangan bahwa yang adan ini dijadikan Allah, bukan dijadikan oleh selain Allah, dan sebagai ujian lawan aku. Pamarji'uhum illallah, mereka kembalikan seluruhnya itu kepada Allah. Fi kulli halin, pada tiap keadaan apapun. Mana dalilnya? Ini dalilnya, nah, Allah Ta'ala, wallahu yaqbidu wa yabsutu wa ilaihi turja'un. Bermula Allah yang menyempitkan hati hamba-hambanya, wa yabsutu, dan yang meluaskan hati hamba-hambanya, wa ilaihi turja'un, dan kepada Allah lah seluruhnya itu kembali. Nah, jadilah sebuting dulu yang jangan kita lupa tadi nih. Keadaan apapun Tuhan yang menghendaki. Sebagai ujian, yang kita permasalahkan ini jangan ujiannya. Yang kita permasalahkan ini sikap aku kayak apa? Nah, itu sikap aku tuh kayak apa? Qala ba'dul arifin, qudimal khabdu 'alal basri li'annahu a'la wa afdalu illa haddhalin nafsi fihi. Wa kadzalika idza akhadhu. Nah, lah jadi kenapa orang-orang arifin ini lebih suka dalam posisi susah, lebih susah, lebih ketujuh dalam posisi yang sempit, itu karena posisi yang sempit ini a'la wa afdalu, lebih tinggi dan lebih afdal. Yang paling cepat ya kita menjadikan seseorang nintu sampai kepada Allah itu posisi takapit, sempit. Nah, kenapa? Karena idza haddhalin nafsi, di situ nafsu kada umpat berbuat. Tapi kalau dalam keadaan kita nyaman, nah di situ nafsu umpat berbuat. Wa kadzalika idza khadhu fi ta'limil ibad wa irsyadihim la yamna'uhum 'adamu dhuhurin nujuhi wan natijati 'an taqriril ta'limi wal irsyadi bal yuqarriruna dzalik wa yatahayyaluna tahayyaluna mencari jalan 'alan nasi bi kulli hilatin wa yatalaqafuna bihim min kulli tariqin wa yusbiruna 'ala ma asabahum minal adza. Jadi kayak itu juga guru-guruan, jisiden, guru, ustadz, siapa yang mengajar di musala, mengajar di kelas. Nah, itu bila inya mengajar, bila mengajar nih, artinya memberikan bimbingan, memberikan pelajaran, hasilkah kada merubah keadaan hati mereka. Berhasil, mereka kada ujub. Kada berhasil, mereka kada putus asa. Tetap jalan. Nah, ini yang bujur. Nyada bila berhasil lalu pina ujub ha, sombong ha, ada juga bila kada berhasil lalu putus asa ha, kada. Nah, hendak berhasil kada, tetap mereka istiqomah mengajar. Nah, bahkan mereka nintu terus menerus ya kita semangat mengajar. Bahkan seandainya ada yang kada paham, mereka malah kada putus asa tapi mencari jalan supaya paham. Nah, ini dengan cara berlemah lembut, wa yasbirun 'ala ma asabahum minal adza, dan mereka tetap sabar menerima ujian-ujiannya. Nah, gangguan-gangguannya. Kama kanat sa'adatul anbiya'i 'alaihi wassalatu wasalam, nang kaya itulah sudah adatnya orang-orang yang bahari yang jadi nabi, jadi rasul, nang kaya itu. Sedangkan si guru-guru ni pewarisnya mau kada mau nang kaya itu ai. Fa in dhaharat an-natijatu yashkurunallaha ta'ala. Nah, amun hasil pengadaan mbah mengajar ada hasilnya di kita, bagus, banyak paham. Nah, bersyukur lawan Tuhan bubuhannya nintu. Wa yakhafun ay yakunu mustadrajin. Tapi mereka tetap juga khawatir jangan sampai ini termasuk dilanjur oleh Allah. Wa in lam tadhhar bang. Nah, amun pang mengajar lawas kada pin hasilnya. Seluruh murid juara, kada ada juara satunya, juara 40 seberataan. Nomornya nomor 40 berataan misalnya. Lam tadhhar ta. Nah, napa sikap mereka? Yupatisuna ampusahum, mereka mengoreksi akan diri mereka. Introspeksi diri ya kita. Kada menyalahkan murid tuh. Anggaplah di rumah tangga ini nah, laki misalnya mamadahi bini, tapi pina kada ada keberhasilan mamadahi bini tuh. Kada langsung menyalahkan bini.
introspeksi dulu, jangan-jangan lidah seorang yang bertagar. Wayatahimunaha, bahkan mereka menuduh akan diri mereka sendiri fi adamil ikhlas, karena kada ikhlas ma'ajar, kada ikhlas mamadahi bini, makanya bini kada mahasil lawan aku, makanya murid-murid kunik pinak kada tapi berhasil, aku pang ma'ajar kada ikhlas. Nah, ini yang bujur, jangan menyalahkan lawan murid atau lawan bini. Murid dilajari, tatap muda kaya wangal aja kita. Lalu aja kita yang lain nandar utak buntat tu aja. Nah, menyalahkan murid sekalinya ini salah kan? Dipadahkan utak buntat, lebih buntat lah. Nah, ini salah. Seorang yang kada ikhlas ngajar, makanya hasilnya kada kelihatan. Wa ma'alalik, tapi di samping itu yarduna bi qadailah, mereka tetap ridha dengan keputusan Tuhan. Nah, wa yashkurunahu, mereka tetap himung, bersyukur, berterima kasih lawan Tuhan. Ini orang duduk di makam syukur. Alladzi, yang mana Allah lam yabtalihim bima huwa a'zamu min dzalik min anwa'il mukhalafati. Yang mana Allah sudah memelihara mereka, kada memberikan kepada mereka ujian yang lebih ganal dari ini. Nah, itu pang. Jadi ada ujian lebih ganal kita kada dapat. Falahum nadharani, mereka berisi dua pandangan. Nadharun yashhaduna fihi taqsirahum. Nah, misal nih ma'ajar atau mamadahi bini atau membimbing anak di rumah. Anak wajib yang abah membimbing, tapi anak ini kada itu-itu aja kita. Nah, tatap anu mahing. Napa jadi kita mahing kan darinya? Ngalih. Nah, maka orang yang duduk di makam syukur berisi dua pandangan. Menyikapi anak belum lagi berhasil dididik nih. Pertama, nazarun yashaduna fihi taqsirahum. Mereka menyalahkan nafsu mereka, menganggap bahwa aku nih masih kurang maksimal lagi. Nah, ini kurang maksimal. Pintangan niat belum bujur-bujur niat. Pintangan syariat belum sempurna, belum maksimal. Fayatadarru'una, maka mereka memohon lawan Tuhan, dengan sangat memohon. Wayabtahiluna, nah bahkan mereka mengaku kurang ka ilallah, kepada Allah. Wayulji'una ilaihi, lalu mereka menyandarkan semuanya kepada Allah. Nah, artinya bujur-bujur memohon lawan Tuhan. Satu dulu pandangannya. Wanadharun, ni kita ni bisi anak ta, tapi nama hing dipadahi ngalih bener je kita bangun subuh, nya bangun jam 10. Bangun. Kada bersubuh tak? Nah, jadi pertama kita introspeksi diri. Nang kedua, wanadharun yashhaduna fihi alminata lillah, dan sidin tetap memandang bahwa ini adalah anugerah dari Allah yang Allah berikan kepada mereka, bima ajrohu ala aydihim, yang sudah sampai ke tangan mereka. Nah, wa in kana fihi naw'un minal qusur, walaupun di sini masih ada kekurangan, contohnya anak tadi kada mau sembahyang. Nah, tapi ujar kita, alhamdulillah masih nang kaini-kaini kebaikannya ada. Masih terpelihara dari ini yang kada bagus, masih ini. Nah, itu nih pandang supaya tetap kita bersyukur lawan Tuhan. Payakununa baina sabrin wa syukrin. Nah, cakapian misalah bisi bini lalu memadahi bini supaya bini nang kaini, tapi masih belum maasi, kada apa-apa. Kita lihat yang sudah ada yang baik. Ujar kita, biniku alhamdulillah bila keluar rumah mau menutup aurat. Nah, alhamdulillah. Bila sampai lima waktu mau sembahyang, alhamdulillah. Walaupun disuruh membaca salawat, masih kada hakun dulu. Kada apa-apa. Nah, kada apa-apa. Tapi sudah ada yang baik-baiknya aja kita. Nah, ini yang baik-baiknya ini pemberian Allah Ta'ala juga. Nah, payakununa bainal sabrin wa syukrin. Jadi orang ini keadaan hati mereka antara dua, sabar, syukur, syukur, sabar. Nah, kada jauh-jauh kada. Sabar, syukur, sabar. Wal imanu, sedangkan bermula iman nisfani. Nah, iman yang ada di dada kita nih, nah, ini dua balah. Nisfuhu sabrun wa nisfuhu syukrun. Sabalah, sabar, sabalah syukur. Nah, jadi campa bebalahannya kada nang kaini lah. Ada tata kedua, lalu bebalah kayak ini, katanya bebalahan kayak ini. Nah, anggaplah ini nah kelapa bebalahan. Nah, ini syukur, ke bawahnya sabar. Sabarlah yang di atas syukur, sabarlah yang di bawah sabar. Bukan nangka ini nah. Sabarlah sabar, sabarlah syukur, kada kayak itu. Tapi nangka ini, sabarlah ke atas syukur,
sabalah ka bawah sabar. Jadi syukur ni tak tinggi derajatnya, sabar ni tak ke bawah. Kita disuruh berniat jadi orang yang bersyukur, jangan cuma sekadar sabar. Sebab sabar ini bila inya gugur ke bawah kupur tu. Tapi kalau orang tak biasa syukur, amunnya gugur ya masih tak sabar. Amun yang sabar aja ngalih, nah, maka bilinya gugur, gugurlah ke kufur. Kufur si masdar. Orangnya kafir. Walaupun katipinya Islam. Sebab iman itu tidak aja syukur tertinggi, sabar. Jadi nyaran iman hilang sabar, hilang iman. Amun sabar aja kadada di mana ada syukur. Nah, hilang syukur masih ada sabar. Hilang sabar hilanglah iman, mati mati malacung iman di dada. Nah ini yang lagunya, yang iman di dada rasa malayang. Nah, jangan sampai karena waktu ketika sakaratul maut sabar tuh kadada. Kenapa sabar kadada? Memang kada tak biasa sabar lagi hidupnya. Sedangkan jenabi orang mati itu karena sakaratul mautnya sesuai lawan kebiasaan hidup. Amun kebiasaan lagi hidupnya kada penyabaran, dia tuh matinya kada penyabaran. Maka bila kada sabar nih hilang, hilang iman. Sedangkan kita nih sekurang-kurangnya iman tuh ada setitik, ada harapan masuk surga walaupun transit di neraka. Tapi kada akun jua pang kita lah. Masa andainya nih, tapi mun sudah hilang sabarataan sabar, hilanglah iman sabarataan. Berarti bila seandainya masuk neraka, da iman abada. Nah, ini kita takutannya. Hari-hari dikenal sebagai muslim, sekali di neraka tak kumpul lawan bubuhan minal kafirin. Nah, gara-gara iman melecong. Nah, maka hadirin hadirat jamaah Jumat yang berbahagia. Ini sedikit lagi nah. Nah, jadi nisbah syukrun wasyukru a'la minas sabar, sudah dijelaskan. Wal yaqsi 'ala dzalik sairal asya. Nah, kias saya jadikan seluruh keadaan ini tuh seluruhnya sama aja isinya sabar, syukur, sabar, syukur. Keadaan apapun, wadzakiyu bermula orang yang cerdas yafhamu bil misalil wahid. Asal kita nih paham, pemahaman cerdas saja, sabuting contoh gen, paham ae. Ma la yafhamul ghabiyyu bi alfi syahidin, tapi mendasar utak babal 1000 contoh. Ha aja. Nah, ya kada paham-paham jadi ngapa tadi aja. Nah, jadi sebutin contoh kan kita ini lah, asal kita cerdas paham aja. Wallahu a'lam, sallallahu alaihi wasallam. Wala yasalli wa sallim daiman abada ala habibika khairi khalki kullihim ya rabbi bin mustafa waghfir lana ma madha ya wasi'an karami wa sallallahu ala sayyidina muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallam alhamdulillahi rabbil alamin taqabbalallahu minkum.